Hoódde hoóde, huzur hoóde, onor waz bekkún galla, ene hoóde maadde fua bou hoóde fúni no fare de. Keén goijjé de, waz ma gutá maijjé tammare? Hoóde no hoóde, héçe hodún ki hoóde, aziya tor góror mazé biyór bou se thana-thani dedde, háli banai góror mazé lotka-lotki dedde, tottú corom no lage? Moloi ókkole wazor mazé diyar hotá hoilé muhé mikká goré, musolman kualot de tufi tafi musolman, gobe sobe dormor than, elom sára no sine de musolmani kiyór nam. Musolmanottú corom lagedde, mosúd sára, uzur sára, hoóde wazor mazé bicí aibor hotá, Allar kosom gorí hoódde, hoóde onoré in hoóde maa-fua boi fúni no fare. Tomma loi tuli aró banda boi roiyé dé, no buzó né ki de? Tor bos loi tuli londa-londi dódde, diyór bou se mati fare né, no mate zuwa? Mati fare? Háli banai ekka bot mati fare né? Uzur, ekka bor hotá ki hoiba? Rasta rasta bekkún neeli giyé goi, dunar dare modde bakka bakka roiya. Eçé one no matito mana goille ar no fariba, ekka melo giyé goi. Welcome to Arakan Supporters. Feroinna zibá accíl íba decór uggúa bicí niroc manúic. Íte decóttun neeli zargói, ham horos no far. No buzó né ki de? Zati zati íte ekkán zaga bazar de re. Ar uggúa manúic lop faiyé, tar loi aró bondú ói giyé goi. Íbar nam óilde Haman. Hamainna loi, Feroinna loi, tinizon bondú ói bade Misiror sorhodot goillé goi, ekkán gula kéti lop faiyé. Ki kéti ze? Tormuz kéti. Bura uare de aró hoódde, "Ó zeça, bicí búk laiggé, duwa bát do na." Buraye hoódde, "Tuáñrare aññí bát diyum, ekkán ham gorá foribó, ebbar tormuz bazarottún besi aní diya foribó." Itará besito giyé, besi aní di bát-tat háiye. Aibade Misirot gólé aró Feroin hotá forode buzíba, hotá buzí faribá onora, huzur iín ki hoór? Feroinna dá Hamainna Misirot góille goi. Misirot góli baade e decór mazé cóula thaingori aró naingan sálla cók goijjé. Cók goribar fúañti fúañti tarare decór naingan sá di félaiye. Di félai baade añárattú honó ham nai, añárar ekkán ham diya zouk. Tuáñra ki ham goríba en hoiyér ar? Feroinna hoódde, aññí Misiror bor hoborostánor dhakkán loito sair. Kiyór dhak? No mate zuwa? Hoborostánor dhak. Accá, loi loi goi. En hoiyér ar Feroinnare hoborostánor dhakkán di félaiye. Feroinnaye Misiror mazé noiya ham cúru gorí félaiye. Uggúa manúic morile garati tare uggúa uggúa thiañ diya fore. No buzó né ki re? Ek bosór fura giyóre tattú bajet boddo giyé goi. Boddo ói baade tar bor bosór gura Misiror hoborostánor dhak loi félaiye. Dhak loi baade te Misiror mazé bodda thiañ loi giyé goi. Thiañ loi baade Feroinnaye decór neta keta bekkún kini félaiye. Decór mazé decór thékor zoriya gorib gurba ókkol isimmit dam accíl de zuwainor zoriya bicí duk far. Feroinnaye gattú thiañ di aró isimmit dam maf gorí di félaiye. Pablikor dilot goille né ze? No buzó né ki hotá? Ela hé decór mazé lamba no ze, bicí lamba gótona. Zettór mazé uzir uggúa mori giyé goi, thiañ ola manúic Feroinnare ze ki banai di, uzir banai di. Feroinnar mehénnot óilde ela uzir boni raza boinné, raza boni baade Hamainnare hoódde, hoódde añáttu ekkán mone hoór, ki goittó mone hoór, hoódde mosjid modrasa bekkún bong, intin bong gorí di. Hoódde ar ki mone hoór, hoó tok gorí raza óite áti gorí féla. Hoódde añáttu ekkán mone hoódde, hoódde e decór maincóre añáre sójida goittó mone hoór. Feroinna elan gorí diyé ela. Boni Israil ókkolore hoódde mosjidot nomás fori no faribá. Aññí Allah bor dawa. Te ki bole? Ek feṭ age de baadi ól. Beinna marailla fura age de íte bole Allah. Nauzubillah. Íte Allah kualar ela. Ere duwa hándan, uggúa Boni Israil ar uggúa Kipti hándan. E Kipti hándan ola Feroinnare Allah maner, Boni Israil ókkol luhai luhai ebadot gorer. En thaimor mazé tare gonokkar uggúaye hoódde, "Ó Feroun, tor decor mazé Boni Israilottú uggúa morottu óibo, tor hókumotore kensel goríbo." Feroinna ki goré sób aijjol ki rukíto sar? Óde aijja alottá Boni Israil honó uggúa maiyafua morottua fúañti gúm zai no faribó. Tin háftar bútore morottua íba bafor fiçóttun maar gorbor bacca zanot zaibogói. En hoibar fúañti fúañti feçuinna oçal di félaiye de, aijja lata honó uggwá morot maiyafuwa loi mil milaf gorí no faribó. Ki zomana deikkó no zaba aijjó. Ela en thaimot Allah hoódde, "Ó Feroun, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Ferounna, tui duniyar mazé maincóre komzure burún doódda sai, boót doódda sai, toré burún diyum. Ki dibo hoiyé de? Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Ó Ferounna, tui todbir goródde, tor kuwot bekkún estemal goródde, Boni Israil maiyafuwa morotfuwa mil milaf no óiballa, bacca no óiballa, no buzó né ki de? 3 haftar mazé mazé bafor feçottún mar gorbot mazé bacca íba no zaiballa. Añí Allaye fikir gorídde, añí mokor gorídde, todbir gorídde, no buzó né ki de? Añí Allaye todbir gorídde, fua íba bafor feçottún mar gorbot zaiballa. Allah fare né ze? No mate zuwa? Hozorote Isa alaihissalatu wassalamor ma bibi Moriyom, ói né? Hoicca maiyafuwa ki cúndor. Hozorot Zokoriya alaihissalatu wassalamore Baitul Mokdisor mazé maye di félaiye hédmotolla. Hoicca óiye mottor gusólhánar mazé gusól gorér Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. Zai aró hoódde, añí tor giribanor mazé foóñsito aiccí. Hoódde, añáre honó morotfuwa ede no suwe, suwa no foribó, Allattú toré ki diya forer? Morotfua uggwá diya forer. Allah fare ki no fare? Baf sára fua di fare, ma sára fua di fare. Adamor cáittanattú ma Háware diye, Allah baf, ma sára bafottú fua foida gorí dahái ki no dahá? Ó bonda, tui toó kiyólla no manor? Allah iín ki dahádde hoiba no ze? Ó bonda, mui ma sára fua di faijjóm, morotfua inde no suiyaró maiyafuattún fua di faijjóm. Ó bonda, ma baf duní zon sára mui insán foida gorí faijjóm, ó bonda, toó kiyólla tui more no manor? Ebbe híkka no sa. Allah hoódde, ó bonda, mui toré keén keén niyamot ókkol diyóm. Tui niyamot iín hái hái aró mor cúkur goittó hoilum de, tui nacúkuri kiyólla goror? Ó bonda, tui naijjol gasór guijjattún haçi sa, dhákottún haçi sa, agattún haçi sa, faní asé né ze? Asé né bái? Nái. Ó bonda, sairó dhákottún luwar dóilla doro doro mala, mazé ki cúndor moza moza naijjol, ki cúndor miça faní. Ói né ze? Ibáre Allah, ó bonda, toó kiyólla tui more no manor? Añára Allaré zeddúr mana foré eddúr manir né ze? Manir? No manir. Allah Robbul Alominottún bacca dibálla honókkan asbab no lage. E Ferounna Allar loi aró mukabala gorí faribó né? No mate zuwa? Onora mato na, hotá buzíba onora? E Ferounna Allah Robbul Alomin loi ette mukabala gorí faribó né? Allaye hoór, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Ferounna, tui kúle kucíc bekkún goródde, bacca foida no óiballa. Añí Allaye fáisala goijjí de, bacca óiballa. Nicí rait ói giyé goi, andaijja ratiya. Ferounna kutta fore fán fori aró falaor mazé foñc foñc gunzar. Ferounnar fulic ókkol bekkún geçe geçe zurer, no buzó né ki de? Etunor mazé Hozorote Musar baf Honnúa? Hozorote Musar baf accíl de Ferounnar soidaror bútore, ítaró hába, ítaró balahánar mazé, hítaró bildingor mazé soóijja accíl de Hozorote Musar baf. Allah Robbul Alomine Hozorot Musar maáre nicí ratiya nizor hócomor zorurot foida gorí dibilaiya. Ki foida gorí diyé de? Hoó na, eddúr zorurot foida gorí diyé de, Hozorote Musar maáye no goijjó, Allattún ham uán gorá foredde etolla, añárattún huá foredde etolla, onorattún aib no gorá foribó. Aib goríba né ki? No mato, ín bar aib goríbo. Añí ek zagat giyí na, añáre ekzone hoódde, "Huzur," hoódde, "onor waz bekkún golla né," hoódde, "ma addo fua boi," hoódde, "fúni no fare de." Keén goijjí de, añí waz ma gutá maijjí tam mare? Hoódde, "No," hoódde, "héçe hodún ki," hoódde, "aziya tor góror mazé biyór bóuse thana thani dedde, háli banai góror mazé lotka lotki dedde, tottú corom no lage?" Moloi ókkole waazor mazé diyar hotá hoilé muhim mikká goré, musolman kualot de tufi tafi musolman, gobe sobe dormor than, elom sára no sine de musolmani kiyór nam. Musolmanottú corom lage de bóle, moloi mosud sára, uzur sára, hóde waazor mazé bicí aibor hotá, Allar kosom gorí hoidde, hóde onore in hóde maa fua boi fúni no fare. Tomma loi tuli aró banda boi roiyé de, no buzó né ki de? Tor bos loi tuli landa londi de, diyoré bose mati fare né? No mate zuwa? Mati fare? Háli bona ekka bot mati fare né? Uzur ekka bor hotá ki hoiba? Rasta rasta bekkún neeli giyé goi, dunor dare modde bakka bakka roiya. Eçé one no mati to mana goille ar no fariba, ekka melo giyé goi. Corom lage né ki de? Diyoré bose mati fare? Háli bonai mati no fare, sadar di boin, fuz di boin, iba añár moto boin ze, ekka dabai goitte ainnon de zuwa. Iba añár hálato boin, zedún maincór loi aró tor loi neka jayes nai, hín loi mati faribi de. Zar loi aró tor loi neka jayes asé, ibar loi mati no faribi. Motorsaikel ar añárar ikká age hodún keri marito. Onorar ikká asé motorsaikel keri de? Aijjó gancá ikká asé. Añárar ikká eggúa kawal accíl. Eddin añárar héçe 2016 agottún, ite añí ekkán ura hala zagat waaz ot giyí. Waaz furai baade hoódde, "Uzur, onor uggúa de ceer funai na." Añáre age ceer tor foittán duwa. Añí de funa sai. Añárar dua kobul no de kiyólla zano ni bái? Mai boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Óile ze dua kobul óibo? Hoó na. Añárar dua kobul no de kiyólla zano ni bái? Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Añárar decor juwan fuain de marer saikelor keri, cúndor mikká maiya faile thiañ bole feri. Tattú hoto, aib no goijjó no ze, gom gom lager gar dholan bái. Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Fuain mikká manúic ehón nai ze decot. Zati zati hoddúr zaiya, añí hoiddé hono golti ór né ze, héen no gorér? Zati zati hoddúr zaiya, marelle birik, fir loi buk loi, ógiye goi, ó bái thaki fir. Tattú hoto gom gom lager maiya fuar dholan hái. Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Añárar dua kobul no de kiyólla zano ni bái? Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Keéngorí dua kobul óibo de? Thík hoiyó bái yián. Hotá thík ki bethík ze? Thík no hoilé mator onora aib gorón né ki? Aib goríle hotá dóro fúniba, añí binná zai maitto no lon no faiba. Añí hono waazot hono nai, ere hotá hoóinne de? No hoóin no? Onorattún hín hoó foribó, bar kuli be waazot ki no goré, añí nai ere no gorí. Añí dec yíanot así, dec yíanor ain kanunor bútore ki gorí añí? Toiya. Ela hotá hoçé giyé de ze, onora daijja fora firaile, añí ham keéngorí goríyum? Bái o muhtaram, buzurgo, dustó, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maattún keén giyé de? Hozorote Musar maattún cáhwat fura goríballa zos foida ói giyé goi. Hozorot Musar maa cáhwat fura goríballa góttu neeli giyé goi. Zadde ottór mazé foñtor eskort ókkol bekkún gúmot fori giyé goi. Hozorote Musar maa dayar dárit dóille goi Feroinnar górot. Hozorote Musar baf cetan asé, gat tiyai roiyé. Hozorote Musar maare dekíbar fúañti fúañti Allar zate pake tará duní zonoré cáhwator zos gorí di, milmilap gorí diyé. Allah Robbul Alamin héraitore milmilap or mazé Musar bafor fíçottún maar gorbor mazé nutfa foóñiccé goi. Allah fare ki no fare ze? Ruki faribó Allare yián? Hozorote Musa maar gorbor mazé zettór mazé giyé goi, ettór mazé binna sóore gonokká raiyar, ó do Musa, ó Feroun, fua zibá bafor fíçottún maar gorbot zaibar cíl giyé goi, daki no faillíya. Ferounne decor mazé oçal dedde, aziya lota zedún Boni Israilor mazé morot fuain ó bekkúnore kotol gora zaibo, maiyafuaindore cúri diya zaibo, kanun banai félaiye. E lamba gótona, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore Allar zate pake doriyar mazé bacai diya báiye, Feroinnar górot loi zai bibi Asiya faille, abar ani aró mar bukot diye, no buzó né ki de, dhoóñr óiye sabor maijje, Musa decóttu giyé goi nobuwot diye. Dekí no de ze, abar aái baade Allah Rabbul Alamine Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore nizor koum loi aró decóttun nelai loi giyé goi. Loi giyé no ze, Allah formadde, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Añí Allaye faisala gorí félai de, komzurore modot goríballa. Hare de? Komzurore modot goríballa. Bái o muhtaram, buzurgo, dosto, Allar kudurotor kanun óilde duniyar mazé komzurore modot gora. Hare de? Komzur. E añárar insán zati duniyar mazé zibon gorí de ére, maiyafuain morotfuaindor bútore bekkúnottu komzur honnún? Ho. Hontará komzur ze? Maiyafuain komzur. Kiyá? Maiyafuain de zai aró onora ekká bot fare de ére duan beci. Añárar mondor mazé maiyafuain de duan beci no fare, duanor bar mikká de ham gorí no fare. Zamaiye hamai ani dile hái fare, noóile hái no fare. Hotá buzí no faro né ki de? Maiyafuain komzur né de? Islam dormo aibar agottún maiyafuain eddur komzur accíl diya. Hoddúr komzur? Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Allah kiyamotor moidanor mazé mouda óile ziyata ziyata fuain ókkolore, to Allar pegambor duniyar mazé aibar agottún morotfuain óiye de óile mari no félaito, maiyafuain óiye de óile gator mazé golai di aró meçi zabai di félaito. Hákim sábe cágirit fua aiccé, aibade bouwe hoódde, "Ó fua, tui hoçé aille?" Cíyarot íbar diyan hóraf óiye, hédin noiya deikké de. Hóde mui hóde añár ustad di cágirit, mor hóde bicí adorjo ustad accíl. Engori haner sai tai baade, rokto dóri tóri sai baade, daissa haner, hanar mazé atikka, biyuc ói fori giyé, hákim sábe cíyai diyé. Maiyafuaye beçaiye dabai tabai bana de, biyuc óile ki dabai de, uñc goijjé. Uñc gori baade hóde, "Ó fua, tottú ki biyaram asé néki?" Ó, hóde ekkán biyaram asé, hóde biyaramor dabai no fomor de. Hóde ki dabai? Tui biya tiya goijjós na? Hóde biya tiya more hone biya goribo? Honikke goille goribi na? Mui bor kuailla, héndilla baire to hoó no forer. Háijja sala, háijja sala ruya, soiya boi, bana ruwom bade hono goti asé né ze? Hén ten hoi baade, to tor biyaramor dabai ki hoó sai? Hóde mor biyaramor dabai. Hákim sábe hoiyé de, gorom gorom bole manúic uggúa moribar fúañti fúañti, ibar gattú um no zati. Ibar zodi demagottú zodi bana saá camil loi ek camot zodi mogos háile bole mor matár biyaram gom ói zaibo goi. Hotá buzí no faro bálla. Maiyafuaye lallai no táki, añí to zodi tore dabai zu gorí dile, tui añáre biya goribi na, ó ma? Tuáñr dóilla hoinna uggúa yó faile biyaram ó suwabera biyaram ó gom óile. Daindar hainda hódi bari, sune por suwaga dhokor por fossadi hódi bari zuwa. Óde ar hono hotá asé né? En hoi baade itare hóde boc, añí tolla dabai zu gorí. Beça de híyar agottú bani aiccé na, ite de amat ói giyé. Amat ói giyé né ze? Na. Maiyafua aste gorí gura gura gorar mazé baçoil asé de uwa, beçaiye dabai bana de gura áturu uggúa loi, matá saádde hákim sábe beni aic bon gorí félaiye. Ibá hoódde Allar rahámot giyé goi. No buzó né ki de? Allar rahámot fara giyé goi, baijja yián faimbar lager buli hoi, baçoille aró matár zura sai, bari maribar fúañti fúañti. Hákim sáb uçí aró dóri félaiye, dóri baade hoódde uitar beçi bout nekkar. Beçar hoboror faní no fúañti, beça no hán goré, tui de aijja mui moribar fúañti fúañti, mor mogos di aró beça hán gorór. Hotá buzí faijjó né ze? 4 mac 10 din ki gorá foribó, tiya foribó, hoboror faní taní hono hotá no né ze? Nizor beçalla beçi baade ador mon nai, beçilla beça baade ador mon nai, hoijja fosad no óibo ki? Eki din zogora, eki din piyar, eri za. Hoijja fosad hongor man ódda asé. Gasór faikku cúddo hoijja de na, añárattú hoijja no óibo né ze? Hoijja óibo bóli tin talak diya foribó né ki? Hoijja óibo bóli bafor lorai diya foribó né ki? Nizor bibittú ar ador mon kiyé nai? Nizor bafma morile 3 din 3 rait, nizor bibi beça morile hobe hodin? Hona 4 mac 10 din, maiyafuattú ki gorá foribó? Entezar gorá foribó. Ela buzí faron né de ki gorá foribó de? Entezar gorá foribó. Bái o muhtaram buzurgo dustó, hotá honnán to bele aiccé de. Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre keéngorí ehsáni goijjé fúniba né? Fúniba né de? Ki hoiyé de? Honó uggwá morotfuaye góror mazé duwá ba yáto tinnwá maiyafuare fali aró zodi hóorot diyé dé óile, Pegambore formadde, kal kiyamotor moidanor mazé tele ailoi endilla fuañti fuañti óiyum. Hotá híyan ekká rogi no ze, hotá mone raikkó. Ar ekkán, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhare gusól hone diyé dé? Hona? Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu diyé dé. Óine ze? Hone diyé dé? Hozorote Ali sábe diyé dé. Hozorote Fatemaye aros gorédde, ó Ali, mor lac loi zai aró kobor mazé zaibar sáte ekká ratiya loi zaiyum. Manúic ókkole hotá hoói no fare fán, Fatema lamba accíle, boli accíle, leça accíle, hotá hoói no fare fán. Ela añára raikka bom mazé añára de bari dholar. No dholar, iín guná no óibo, beça hoçé? Kiyamotor maçor mazé beçaiye aibó fiça, beçiye aibó. Hozorote Fatema ratiya loi zaiba de. Koboror mazé dedde Hozorote Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu Islam dormore kobul goijjé dé, héçe bútore Mokkar baáror maincór bútore Hozorote Abu Zar Gefari foila cúrur musolman. Óine ze monot táibo né ze? Hozorote Abu Zar Gefari fiça hái baade yó Mokkar seyanor bore te ekka kolma fori né ze, la ilaha, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hozorot Abu Zar Gefari beci boro sáhaba. Hozorot Abu Zar Gefari kobor hoódde, "أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟" Ó kobor, tui zanos né tor hañsé honnúa ainní dé? "هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ibá Rosulor zer fua Hozorote Fatema, Ali sábor bibi. Óine ze Hasan odde Husainor maa, en hoiyóre kobor hoódde, "يا أبا ذر ما لنا موضع حصب وحصب ولا نصب." Kobore mata cúru goijjé, onora ekka kobor maitté ekka asé né? No mate zuwa. Allah saile kobore ki gorí fare? Mati fare. Allah saile hono mati fare ze? Allattún hono ekkán muckil nai, meçire matai fare, bukore matai fare, gasore matai fare. Fare né ze? Bái o muhtaram buzurgo dosto, Hozorot Abu Zar Gefarire kobore juab dedde, "Ó Abu Zar Gefari, yián hasob oddo nosob boyan gore de zaga no. Yián óilde amole suale gorí aile tare izzot goríyum, amole suale sára aiccé de óile tare dabot gorí sibiyum." Ó, ekka boddiyar musolmanor maiyafua, ei gunágar awaz fúnodde maiyafua. Tor Allar zate pake pegambore edún ehsani goredde, tore duniyar maze kutta kuur dile tor izzot no goitto de. Góror maze bilai dam accíl, tor dam no accíl de. Ziyata ziyata gara bilaito de tui uggwá maiyafua. Islam dormoye tore izzot der, etún maze sahabi uggwá tiyai fusár lor, "Ya Rasulallah, honó uggwá maincóttu uggwá zer fua dile keén goribo?" Pegambor hoódde, "Uggwá óileyo fali aró coriyot mutabek solai aró, ibare zodi hóorot diba giyé de óile kal kiyamotor moidanor maze añí nobi loi manúic ibá loi en óibo ya." Ar mela fain bolla aibo né ze? Maiyafuaindóre ela falti óna ar muckil óibo né? Ela maiyafuaindóre ela cóñça ale falibálla zimma hári dibi lai jonnotolla alsi diyaró. Hóna bafor domare. Allattú de nobittú mela fuaindólla keén ador sóna. Ekkuare mela fuaindó na, omma sura uggwá dibi lai. Suratun Nesa buli hoi ar. Ekka ekka ador goijjé né, beci ador goijjé ze? Duniyar maze ador goijjé de beci maiyafuaindóre, Islamore baad di beci hone. Ó bái, tiañr nokoli beng nelile gom tiañ nelibo né? No matiba hone? Beng zodi nokoli óile tiañ gom óibo né? No óibo. Jali bengor ki tiañ? Jali tiañ. Maiyafua zodi góttu baáre neele dóile, maiyafua ibare zodi zebate loffa dóile, ibattún gom fuain neelibo né? No mate zuwa. Hókumote tiañr beng pabilike loffa fán gorí aijje né? No mate. Noóre kiyá? Pabilike zodi loffa dóile nokoli tiañ neelibo. Óine ze Allah Rabbul Alamin hoódde, "Ó maiyafua, nobi neille de tor feçottún tui nobi banaiyódde micin." Óine ze afzal banaiyódde micin, sáhaba banaiyódde micin, mastor banaiyódde micin tui. Tore etolla añí hoiddí, "وقرن في بيوتكن", tui gór bútore boi tak, boi tak, boi tak. Etolla hoçé boi tákte hoiyé de ze? Kimoti sizor hoçé raká foribó? Añárar héçe uggwá Mola Abbur Hosen sáb accíl, no buzór falla de. Ibá kurta beci boro alem, onorar bútottu bout ki sinibo. Ibáre ek din Nakkurar neme muiye sual goredde, "Ó Mola Abbur Hosen, tui biya kella sairgwá fañsgwá goijjós?" Hóde, "Neme mu, one giya gari mathai abar howa laga?" Hóde, "Sairgwá." Baade fisóttu uggwá manúic de hoóde extra raikkón de hoóde, mui hoóde extra hoggwá raikkón de ri. Ba buzó né ki de? Tó tuáñra bela fuain kiyólla górot baní óra, hoóde onór kura asé né? Hoóde asé. Hoóde ratiya banó né? Hoóde baní kiyólla? Hoóde cíyal beci de tolla. Elaiyó morot fuain ókkol cíyal ókkol beci fakkar, etolla añára bela fuaindóre hoçé baní aijjé de. Arai. Hotá buzó né de? Ibá thiañ bana de mecínore hefazot gora foribó. No buzó né ki de? Maiyafua óilde morot fuain abdal banaibar mecín honnúa hoó na? No mate wa? Añáre hone biyaiye hoó na? Maiyafuaye onore hone biyaiye? Maiyafuaye sodor sábore hone biyaiye? Maiyafuaye muhtasim sábore hone biyaiye? Maiyafuaye bekkúnore hone biyaiye? Maiyafuainde tóile, maiyafuattú zodi sodor neille de óile, maiyafuattú wade neille de óile, maiyafuattú háfez sáb neille de óile, maiyafuattú moulovi sáb neille de óile, maiyafuattú amir sáb neille de óile, maiyafuattú daktor neille de óile, maiyafua ibá ekka ekka kimoti né beci kimoti? Hoó na? En kimoti cizore gura gara hotá saiyó, mone raikkó no? En kimoti cizore hoçé raká foribó? Górot raká no foribó ze, etolla Allah hoódde maiyafua tui górot boi tak, boi tak, boi tak. Aró ki hoiyé? ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Yar age jahiliyote ular maze maiyafuain ókkol rasta rasta neilto de, héndilla no neillo. Jahiliyote ula hoiyé, tafsirot lekédde jahiliyote sani uggwá aibó. Aibó no de? Ela maiyafuain ókkol góttu baáre neili giyé goi, giyé né de? Kessú UN ot tibo, Bangladecor kempo sógena UN ot bole. Añáttu futuni ekka bák gitta niki, mace Allah muni hamar de. Holak bole ze? Allah. وإن اليهود والنصارى هم يتباكون على المسلمين وهم لا يبكون في الحقيقة. Ó Bormar zominor musolman, tor decór bisar, tor decór hákeme gorí faribó de, itarar alkol lal samarai no goríbo. No buzó né ki de? Añára bisar hoçé di lal samaráre di no. Allaye Kuranor maze hoiyé de, lal samara tor ducmon. Añára hoiyé de Amerika maitté hoda Allah dile ói zaiboi. Onoráttu añáre gom no laibo, kiyá onorá bekkún hóbor saito, añí biccác no gorí. Hoó na, Allar pegamboror ducmon, sobse boro ducmon honnúa accíl? Hoó na, lal samara, hoó na, Yuhud ar Nasara. لا تتبعوا اليهود، يهود والنصارى. Allar nobire hoódde Yuhud ódde Nasara ye tuáñr hotá no manibó. Yahá tok ke tuáñttun Islam dormottú lori zoó foribó. Onorá mesal dile buzíba. Ela añára ducmonottú ki tuaidde hoó na? Bisar tuaidde. Añárar bisar ítara añárar gorí faribó né de? No goríbo, aró ki goríbo de? Añárare besara goríballa duñribo de. Ín bekkún tarar policy. Amerikar.